Naitwa Mheshimiwa Samuel Parashina aka Pash. Mimi ni mjumbe wa kutoka Kajiado South. Nataka kuomba msamaha Mheshimiwa Senator wetu, nikitoa heshima zote kwa Mheshimiwa Senator wetu na Governor wa 2027 Mheshimiwa Seki, Mheshimiwa Ngogoyo, Mheshimiwa Konana, Mheshimiwa Mberesha, Senator wetu mtarajiwa daktari na viongozi wengine wote mko hapa, kina Lowassa wengine wote na viongozi wengine wote wako hapa na Ngogoyo ndio system na Mheshimiwa Ngogoyo Onesmus Kajiado North. Haya, tuwasalimie wote na nawasalimia tena mjamboni. Sasa tunaomba tusikizane. Tunaomba tuelewane kidogo. Mimi nimechelewa kwa sababu ya kazi nilikuwa nayo huko constituency, na nikaambia Mheshimiwa Senator wetu Seki na Governor mtarajiwa Kajiado County kwamba mimi nitachelewa, lakini lazima nifike. Na nimefika nikasikia mnaongeleshwa sana. Na Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 23:20 kwamba mtoke sasa wana wa Israeli muende katika nchi ni mawaidi. Na Mungu akapatia nafasi hiyo kina Musa awatoe watoto wa Israeli. Na hapa ninaangalia, nataka kuuliza swali moja. Mungu amewaletea Seki awapeleke mahali ingine. Swali ni moja, ni wangapi wamekubali Seki awapeleke? Alafu nikasoma tena Biblia. Nikaangalia na nikatumwa na gavana wangu Joseph Lenku. Kwa sababu tulikuwa kazi na akanituma. Na mimi ni mjumbe wa Kajiado South. Na akaniambia pale kwa Biblia kuna John wa kwanza na kuna John wa pili. Na nikiangalia jina zote, jina iliyokuwa na Lenku ni jina ya Lenku kana Seki. Ndio imechukua jina ya Lenku Joseph Jama. Anayo, hatuelewani? Ni wangapi wanasema jina ya Seki ibaki tu hapo hapo? Hii jina ya Lenku ibaki hapo hapo. Ni wangapi wanasema jina Lenku iwe tu kwa balo na niyo hiyo hiyo? Na nikasema pia Kajiado South tumewashukuru. Miaka 10 imetupatia governor. Lakini miaka ingine 10 inayokuja mimi naomba tubadilishe. Na message yetu tumesema tunataka kuhakikisha kwamba kwa njia zote watu wote wahakikishe kwamba Mheshimiwa Seki amechukua hii kiti ya governor, maana anaelewa kazi. Alianza akiwa mtu wa kawaida hapa chini, akiwa clerk, akakuja akipanda level zote, akaja mpaka akakuwa county secretary, akakuwa senator. Ile imebaki kwake ni kuwa governor. Ni wangapi wanasema Mheshimiwa Seki for governor? Loma asaenda soba. Igwa na kira rinda oleng. Nemeeta royia aja pee kingila aiguana mpaka asubuhi, mpaka matejo saa nabo enkewarie. Yiolo lomon laatolokioki ntae naa laasipa. Naa niking'ura taata nanu, nanu ake orbungei lormaasai otijing'a BBC. Olimu esipata nalimu ake etii enkolong ene. Kijoito toi idipaki enkiguana. Eewuo oleseki ajoki ntae ajo ataa tayari. Agira aing'oru ele orika le gavana. Yiolo oltung'ani ng'ole leitu edol enkironya naronyaki iyiook nayawuaki enkinyala nayawuaki ng'ole Kajiado te sajili uni, nitamani iyiook ilorin looljeshi, nitamani kenikini iyiook ingarrin ooljeesiu, neeku iljeesiu kumok alang'u irmaasai, lelo aawa metii enkinyala naba nejia. Naa ina pee kijoito iyiook 2027 oltung'ani onyor oiba. Yiolo olgavana le Kajiado naa Mheshimiwa Seki. Kindipa, nagira airo, nagira airo orbunge le Kajiado South teniaba Orkisongo. Lelo oidipa Orkisongo pookin aatejo ole Seki. Peeta duo ntae intae elauni. Nikijoito toi yiolo oltung'ani osujita iyiook tusuja iyiook, yiolo lemetii nilo. Mekure aiguanaki ntae mpaka saa nabo enkewarie. Kimbayie ena kinyala nainyalita iyiook, nepuruni iropiyiani tidia aji sapuk. Neponu aitaa iyiook anaa iltung'anak loonkotelini omandasini. Kitejoito kira olosho lorkisongo, Mheshimiwa Seki ninye orgavanai 2027. Naa ilo kilikuai laayawua atiaka ntae yiolo Kajiado South, yiolo kiboito ole Lenku ena team pookin nayieu ene, kintabaiki ntae inkurai peeku ntae meetae. Anaimita toi? Kajo ajo Seki tosha. Neeku Mheshimiwa Seki mikiata enkae kiguana. Yiolo kura e Kajiado South, uliza nkilikuanaki nanu ong'ae ole Lenku. Meeta yiolo oltung'ani matoliki ntae esipata Enkai. Merish ninye inkerra naagira aara. Tapala iyie peentu arish Irmaasai. Matapal inewueji amu ainapaka intae entumo naa entumo sidai. Ai paikilikuan olosho le Central, le Central, Kajiado Central, Irpurko, Irmatapato, iltung'anak le Dallas, lelo le Kutuk. Iruko toi aajo peelo Oleseki aaku orgavanai? Iruko toi peeku Oleseki gavanai le Kajiado 2027? Pemikipuo taa aapej inkishu ang pesho niponunu ayau endalai? Kajo ojito Seki tosha. Naata nikiata. Yiolo amu epoito saai, kore Enkai kemirisha. Anaa igira taa aponu aipanga ake pingiligili aleja nena ng'ole. Kore Enkai kemirisha. Aya, kajo otii tayari paasuju amu ang'as asuj Seki nikisujusuju. Kajo ataa tayari. Niking'ua olikae tung'ani ogira amantu. Meisho Enkai eshumata. Ashe taa oleng. Entooshoki naaduo Mheshimiwa Pash inkaik. Nko taa iyie.